Boro Pansuri Bhu Jayanti Bono Biharot danottom kothin sibor dano upolokke naj gan gotton. Ekkena mu pelet oi sang aide. Mu pelet bara mu oi sang ekkena. Dhormiyo onusthan aro samajik onusthan judo age. Juni mela upolokke odo ba ecche bile ekjonor ji bile boder. Te sokkene enokken naj gan gorana sen oti uttom gom. Kintu dhormiyo upolokke danottom kothin sibor dan Buddhor bijogot begottun bej uttom dan, danottom kothin sibor dan. Bostur moddhe, jinis padir danor moddhe begottun bej dangor dan kothin sibor dan. Ei se danottom kothin sibor danor upolokke je tara enokken gurinei naj gan guri paron. Te iyen do hone hi buje hoi pare? Mui ole iyen bujonge, dhormor sombonde udik no peinei tara iyani goron. Nahi tara nang bajebatte goron oi pare. Mane holona dagir kothin jibonot bile holonire, holonare ekko gayok hire guri aninei naj gan gocchon. Ekkan nang obatte goron nahi oi pare. Te sen juni odo gele malen, mo ijebe gayok do hire gora no pore. Nang bajebatte ole malen, bhantegunore najele olo do. Karon siyen do ekkan no degede jinis. Honobar suno no jai, honobar dega no jai. Tara hiyongot je bhantegun borsa baj docchon, je hiyong gurubo, tarare judi najedak, tarare judi se bhantebore je gan ga bajedak, aro bej uttom olun, aro bej nang puri olun de ai. Ba, holona Bhu Jayanti Bono Biharot bile bhante najeyon, bhanteye git geyon, birat nang olun. Te siyot do tenga horoj gora no polun, hono hire gora no polun, iyot do tenga horoj jeyon doi do. Mui do mone gorong ei gayokkore hire goranat homot nei hole 10-15 hajar tenga do lagibo. Na aro bej lagi pare hoi no parong. Te se 10-15 hajar tenga mo ijebe ai, jiyen mui mone gorong, ar toba tumi hi mone goro mui hobor no pangor. Se 10-15 hajar tenga ba ta jidukko horoj gocchon ai, se tengaun tara jodi mondir committee-t thodak, tara sagor ham puri roi jeyegoi. Ai, ei jabot hono ekkan hiyong puripunno nei je amar ham sej oye guribar hissu nei ar. Sen hono ekkan hiyong nei. Mizoramot bej gurinei, jehetu mui Mizoramottun mui hobor pang. Mizoramot emon ekkan hiyong nei, jiyot ham sej oye, hissu guribatte nei ar, sedokken nei. Ekkan noi ekkan je ham tai. Sere sere main mondirbo under construction soler, sere sere bhikkhu nibas under construction soler, nana hiju. Sere sere otithisala ba guest house under construction soler. Ta mui do mone gorong, Bhu Jayanti Bono Bihar Boro Pansuri hiyonganot do onek sedokken ham puri roi jeyegoi. Ta ei tengagun tara onarthok horoj no gurinei, borong tara se tengagun juni construction hede lagedak, aro bej gom olun. Je manuchchune dan dun, tarar mok pore no habenei, tarar poribarot no dinei je tara dan gocchon, se tengagun tara je enokken guri onale peladon, iyen je ekka je babi sana dorkar de ai.